engathi ndiyanishiya nje uAbsalom wahlulwa ngohayi katatathe uDavide ngenxa yesenzo senziwe ngoAmnon kudadewabo kuTamara wasuke nomzalwane waqonda ukuba eyona ndlela azawuziphindiselela ngayo okanye azawuphindiselela ngayo udadewabo uhlokofa makenze itheko ukwenzela mbambele kufitshane igazi lakhe. Nkosi yam, malibonke igama lenkosi. Namhlanje engathi sibeke kuloo ndawo lobawo usikhumbuza ngemva ngaphaya kwindlu kaloku lapho kwagqothwa khona okanye lapho kwafumana khona isihlalo uEsther. umkhonzo nethu kuseThekwini. Malibonke igama lenkosi. Wathi inzwakazi ibikhona ukwenza ulungele umfazi kakumkani wathi kumkani xa isiva okokuba yonwabile yathi kuhlokopha makubizwe inkosikazi yam ndikhayisela amadoda endihleli nawo etafuleni kambile kumkani endibusa nazo azidli inkosikazi yathi mxelele nokokuba andiyapho. Ewe. KuseThekwini. hayi nxasana KuseThekwini. seplanini ngolwesihlanu Ndirhalela okokuba xa ndizawukuyeka uzukhangela amatheko wa-athendayo okokuba akuvuzela ntoni. Hayi, namhlanje sifumana ukumkani uHerode ehlala esihlalweni sakhe ewe naye uselonwabeni. Naye uselonwabeni ukonwaba kwentliziyo yakhe kwamqhubela kuthini avuthe ngokuthetha. Lonwabo lwakho malukhontroleke. ewe man Thani le nto uza konwaba engathi awazani noThixo. Thani le nto unolonwabo alungenalawuleko nje. Thani le nto xa uzawonwabile khathaze kumakhelwane. Khangela ulonwabo lwakho useqala kwakho lumngcikivini. Ningamphazamisa senza kwakho. Yo tata. Moya engcwele. Xolo baba. Nongasichaphazeli. Masibhekene ekugqibeleni futhi ukwenzela okokuba ndiyeke. Utshilo wathi intombi kaHerodiya yaya kukumkani yaya kunina isakuba inikezwe irequest yokokuba mayicele okufuna kukumkani. Malibonke igama lenkosi. Uloyiko lwam ke ngoku xa uthe wanikezwa into nguThixo uyisebenzisa kanjani? Malibonke igama lenkosi. Unamagunya obufundisi kodwa ibandla likaThixo uyalingcungcuthekisa. Isiphiwo sakho usisebenzisa kanjani? heyi nkosi yam, Khangela amagunya wakho uwasebenzisa kanjani? sixelele nxasana. Yes, I'm listening. Very well. Amazing. Oh, Thixo. Kuba sawulala apha ententeni Andikhaleli uba sikhayihistory kunye noYohane uba yintoni. Eyona nto yenza okokuYerodiya aqhushalaze angonelisela umthanjiswa kaThixo engapha kwesitiko ayoneliseka le nzwakazi esawuphila. Nguhayi. Ayikho enye into eqhushazisa uYerodiya emenza okokuba athathele intloko yalo mzalwane wahlulwa nguhayi. Ngenxa yenyala wayelenza kunye nomninawe kakumkani. Wathi esakhuza uYohane okokuba le nto uyenzayo ayikho right. Ngoonodade abangqubanisa amadoda ngentloko. heyi
Silima kuthi singaphekanga nje. Kanti as-tractors lapha singaphekanga nopheka. Ingqondo yakho uzulumkele okokuba ingakhuphi umphefumlo Nkosi yam tata. Asibonana nobi-tractors segadi. Abekuthoma ndihambisa imeseji bendizawuthi kanti ingqumo yakho ingatshabalalisi umphefumlo womntu. Kristu woMzantsi Afrika. Sicela kuwe Thixo, wena menzi wethu. Ufuna kumkela. Tatubuzani. Yes. Abashumayeli abaphila ngelizwi likaThixo.